piam, qhov piam thiab fawm, qhov piam ua hauj lwm me ntsis. No no lub hab khaub piam nyob rau sab Lom Xaus Pub Kham na. Ces no qhov chaw muag qhaub cij nyob no. Lub hab no qab kawg li thiab os. Leej twg uas tsis tau tuaj no los ho tuaj koom thiab, tuaj saj thiab thiaj paub tias qab li cas na no. Los na, khaub piam na, khaub piam Vias Cas no na. Txiv qab kawg nkaus li na. Tsis dog dig na. Cov no cov xeb me zog yom. Ntev kawg tsis tau noj cov khaub piam xeb me no lawm thiab. Ntxim qab kawg os. Cov pa lug xwb na. Leej twg tsis tau tuaj noj lub hab no dua ces tuaj na. Hnub no coj tus kwv tuaj ua ib qho hauj lwm ces wb tuaj no ces wb kuj ho los noj mov thiab. Noj me ntsis mov kom txhob ua tshaib tshaib plab tso, yuav mus dab tsi mam mus na. Ntsia xwb twb paub tias ntxim qab na. Peb teb chaws Nplog no ces kev noj haus ces noj khaub piam khaub fawm ces peb yeej rau tej khoom no. Tsis muaj cov no ces tsis qab na. Rau cov no rau ib yam tod ib yam. Lub no tseem tshiab tshiab na. Tshiab tshiab tag kev no xwb. No yog cov kua txiv lws no na. Kua txiv lws na. Pog Xaum Phom koj nws ua cas nws ho nrov luaj ne yom? Nyob nyob es cia li nrov xwb, kuv tsis paub tias nws ua dab tsi. Tiv tod los? Cas lawv cia li muab nws coj los ua muag lej los nug nws tib si. Tos nco ces muaj ib tug idol li koj tawm los. Hnub koj ua raug lej ob tug los peb tug? Peb tug los? Xuj tus tsiaj tsi ne? Xuj tom qab no koj tsis raug lawm? Diam ntse ne yom? Xiam hlwb thiab. Diam luv dhau lawm tsis pom diam li. Sau yuam kev. Cas sau yuam kev? Ub, ntawd yog pab koj li. No na, sab seb qab cas no cov phooj ywg sawv daws na. No coj tus kwv tuaj ib qho hauj lwm ces kuj tshaib plab thiab los noj mov kom uas plab txhob quaj tso. Haus seb qab cas. Ub, lus xaj qab kawg na. No cov khaub piam xeb me me no yog nyob Vias Cas na, khaub piam Vias Cas. Ntxim qab kawg. Mus tsis laib Vias Cas ces noj khaub piam Vias Cas na. Cov no mas lawv xa tsheb me thiab xa nyob hoom los xwb cov no. Muaj cov loj zog no yom? Noj khaub piam, noj khaub piam, lawv xa tib tais mov, khaub piam qhaub los kuv, tsis paub noj, dab tsi ne, khaub piam qhaub, tsis paub noj, noj cas tau cas cas yuav poob cas na. Cov ntawd mas peb yeej tsis paub noj tiag thiab, kuv twb tsis tau noj dua thiab. Cov ntawd yeej mov li mov na. Tej peb lam tsis nyiam xwb, cov Nplog nram chaw qis ntawd lawv nyiam xwb. Noj khaub piam qhaub. Yog lub hab khaub piam ntawd, koj mus ntawm qhov chaw lawv ua, yuav mus rau tom hnub xauv lias xij nyej na yom, tom lub chaw lawv ua thaum xub poj na yom. Ntawm qhov lub pob tas luaj na, xij nyej na, ib sab ntawd na, yav tsaus ntuj, nws yog 7 moos ntawd muaj peb lub thiab, tab sis muaj ib thaub rog rog na, thaub ua ib lub hab khaub piam ntawd qab xuav, ib daim 10 phav, xeeb loj, cov no siv xeeb loj, nqaij npua, thaub siv nqaij npua ua, cov nqaij npua rog rog na. Tab sis yog siv cov qaib npua, yog cov ko taw, cov ko taw nyuj thiab tes nyuj ntawd. Ub, yuav ua qab xuv. 10 phav ntau ntau li ntawd. Noj tag ntawd rau lawm. Nws qab los ntawm cov kua yog cov nab kem, cov nab kem qab ces nws muab hlab los ces qab. Rau kom ib qho kom yus ncawg. Yus tiv na, tiv cas yus noj tas li yom. Cov hab twg yog koj noj tas nws koj xub xwm tias yog koj tus kheej tsis muaj zog ho me zus me zus na yom, cov ntawd ces rau xav na. Rau zog.